Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum utawi KPU Kabupaten Buleleng pacang nyiagayang tempat pemungutan suara utawi TPS ramah penyandang disabilitas. Pamargi inucap antuk ngejantenang makasami hak pilih ring pemilihan umum utawi pemilu warsa 2024 sida mamargi antar. Anutin saking data terbaru KPU Kabupaten Buleleng, wilangan pemilih antuk status penyandang disabilitas kantos langkungan penyiuan diri. Data inucap nyangkupin penyandang disabilitas fisik 1.738 diri, penyandang disabilitas intelektual 124 diri, penyandang disabilitas mental 703 diri, penyandang disabilitas sensorik wicara 303 diri, penyandang disabilitas sensorik rungu 185 diri, miwah penyandang disabilitas sensorik netra 116 diri. Ketua KPU Kabupaten Buleleng Komang Dudi Udiana maosang, TPS sane katujuang majeng tunanetra pacang kajangkepin template braille. Raris sane ngangge kursi roda kasiagayang margi nuju TPS. Para penyandang disabilitas khusus sensorik netra selanturnyane pacang kasarengin olih keluarganipun utawi petugas, nanging keluarga utawi petugas kajantenang nenten dados ngemaksang milih silih tunggil calon. Komang Yuda nguningayang.